Total na 523 na kaakian sa Kinder Sundo Grade 3 gikan Pamukid Elementary School sa San Fernando, Camarines Sur ang nakaresibe ng hygiene kits gikan sa Ako Bicol Party List. Para sa officer in charge kan eskwelahan na sa Estrella Marco, bentahin na igwang pigpapanaong hygiene kits para sa indang mga estudyante na epektibong lakdang ng CAD para sa pagmantinir kan mabaskog na salud kan kaakian. Ang samoyan dako lang pasasalamat na sa kadakol-dakol na eskwelahan digdi, kami ang napili, lalo na kami pa ang venue niyan. Sa totoo lang, nabigla kami na araw pa lang kayo ni kadakula ng activity ini. Akala may simple lang na distribution at pera lang na mga bagay ang itatao. Tapos pera lang ang nag-sponsor. Ito pala, dakulang activity. Pebrero 13 ngunya na bulan, kan puunan kan partido ang pananaw nin hygiene kits sa siyam na pampublikong eskwelahan sa Albay. Biyernes, Pebrero 17, kan magdayo ang partido sa Camarines Sur para sa parehong aktibidad. Sigon kay Ako Bicol Party List Representative Attorney Jill Bonggalon, obheto ninda na makatabang sa pagprotire sa ludkan kaakian, ini sa paagi kan pananao sa mga estudyante, nin sabon, alcohol, sanitary kits asin sipilyo na isinabay man sa selebrasyon kan Oral Health Month. This is part of the advocacy of Ako Bicol Party List to help our constituents to attain the quality medical services. Apwera sa hygiene kits, nagkaigwaman in optical mission sa parehong barangay. Si Nanay Virginia, ug mananggad na naipahiling niya na sa espesyalista ang panlalabo kan sa iyang mga mata. Kaya labi na sa iyang pasasalamat sa partido asin sa mga nakatabang ani marealisar ang aktibidad. Dakula man pong pasalamat, araw kaya nakaiba man po kami. Lalo kami po nga mag-agom kaiba sa sanglas. Sa kadakul-dakul na araw kaya buong Realbo, napili man kami mag-agom. Nakatuwang kan Ako Bicol Party List ang Integrated Philippines Association of Optometrists Incorporated o IPAO Camarines Sur Chapter. Siring man ang kapisan ng mga broadcaster ng Pilipinas Camarines Sur Chapter, Clean the World, True Children International Foundation, Red Cross asin lokal na gobyerno sa pangingenot ni Mayor Fermin Mabolo. Data man po tigahagad, pero kung kamo po ma-hospital or kung sisay man po sa indong pamilya ma-hospital, igwa po kita ning pondo na nilaag sa mga pangpribadong hospital, tanganing matabangan po kamo na masettle ini pong mga hospital bills nindo. Ang kinagayon po kang MAIP, ini pong medical assistance to indigent patients. Sanggatos na pamilya ang nakaresibe sa Zone 4 asin 6 sa Barangay Panicuaso, Naga City nin hygiene kits. Mantang 10 pamilya man gikan sa parehong barangay ang natawanin solar light. Okay. Mientras tanto, ngani mas maparani ang partido sa mga sorsoganon, Biyernes, Pebrero 17, kan pig-inauguraran ang Provincial Office kan Ako Bicol Party List sa Polverista, Sorsogon City. Maluway-luway, pinag-istabiserta ang magayon na opisina kan Ako Bicol, ang Provincial Office, together with our new rosters of coordinators in our province. Ang aning mas madali, mas efficient kita sa pagtawag ng basic services. We have the programs, we have the funds, and we will deliver all the programs. Presente sa inaugurasyon si Mayor Bong Mendoza na kinaugmananggad ang pagkakamukna kan nasambit na opisina. And now, makot na mas dahol pa nagbo-volunteer mo niyan sa Ako Bicol. Dahol lang kami, dahol pa ng mga tao sa iba-iba ng mga munisipyo. And I hope na mas sige pa ka ng dagdag. Si Mendoza man ang maserbing provincial coordinator kan partido. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo Balia.